Meitei SN ten hiche lai Anglo Kuki war hi halha ding ana got jeh uva gal hung kipan hi, ga ve, ga ve chu. Hiche Anglo Kuki war gate hi halha ding ana got jeh uva chu gal hung kipan ahin. Hijongle, Kuki chaten hiche Anglo Kuki war hi Meitei te kikhoi kha talou ding ahi. Khoi ang khoi kha thei lou, tong tong kha thei lou ding ahi tai. San ground hi guys lai hi. Chulai hi tuni khoa mihem asang asang na ngana mun. Mipi te ho hi, hiche langa sound hi. Tat chapa! Kuki chapa! Hiche lang hi, hi online lai. Alung kim masa ho, placard kichoi ho, placard kila tasa ho chun, hiche sound mun lang hi in nai ta ding uvin, temna le hetsahna kahin nei e. Tuni nikhoa. Kuki Land! Long live! Minister. Long live! Kuki Land! Kuki Land! Long live! Long live! Kuki Land! Ahile sopi nang tuni nikho ipi ngaito na nei nom ham? Chapang cha hijongleng kanam kagam kangailut jeh a tunia lai muna hung pang kahi. Oh, kipa me, kipa me. Sir pa nang hi hoilang gamkai ho nahi ham? Kei Jiribam lang ho kahin. Sopi u le nao, jat le nam ngailutna langa hi rally che dinga hung kahi. Pai, pai, kipa me. Ai, nungah hoitah khat a dingin, nang jong, nam ngailu tah nahi ding katahsan in na. Napohnat pen ipi ham tuni nikho a? Sei, sei te. Nam le nam a dinga kabol thei sun tia. Tia rally a chekhom hi kabol thei pen chu ahitai. Nam le nam ngailutna jal a na. Pai, sir pa nang hoilai ho nahi ham? Kei hi Sugnu lang ho kahi. Tuni nikho napohnat pen neo khat gasei o. Manipur Chief Minister in ama tah in na, government in hitia eiho Kuki chate in i vetngimna pau hi kapohnat pen ahi e. Pai, pai, thil hi dam dam kijot diu chu. Hiche lai hin Prime Academy teacher na sir pa na. Apai na student ho la bon anan pui ham? Class 8, 9, 10 kahi. Oh, nang pohnat na nei diu tahsan um. Nge. Nangho na lunggel gasei o, chomlam in tuni nikho chanchin. Alunggel tulai tah hi, ipi ham, hoitah a gel a ahile pohnatna lentah tah kinei in. Adeh deh a chapang, school kai chapang hon jong pohnatna lentah nei in na. Hiche hi vet na ahile, maban hinkhoa hi, tua hi kilungto, maban va hi kilungto ding pa kidei tan. I pohnat pa hi sei va, tamtah sei thei diu ahi. Ahile kilungto diu pa, maban hinkhoa i lungtup ho jouse i molso thei diu pa bou hi. Kinepna nei puma ha panai pan diu pa hi kadei joh u ahi. Pam behseh nge na hung machal uvin henge. Tuni rally a hi, le simlai mi kahi vang uvin, i gam le nam hi i vet le, thipchet a um thei lou hi phat in, gam le nam a dia rally kahung u hi, nisa jong le, che ding kahi ve, kilometer 50, 60 ahi, kipa me. Nisa le gu, dai kai le. Kiso jing hi kahi ve. Gam le nam a dia. Thi chana pang hi kahi ve. Aphai, aphai, ta chapa ho. Lunggel sei in. Kuki le kimuna kipha ahile. Ka hinkho pha jong le, kho kasap poi. Phai, phai o, boy, ha panung pang uvin o. Hinkho Delhi chen ding ahi. Chule, dai kai hen na hijong le. Mipi kilungkhatna lam i jot ding diu hi, thanom tah pang ding. Alen aneo, api apang. Kitimnau alen pen ahi. I sei thei bol thei pon, mipi ni bol thei pen u chu. Delhi che uva, slogan i sap u hi, eiho a dinga lolhinna pen hi ahi. Ilungto basana, ban jet che na u hi. Tuni program hin hung amasapen a CSO lamkai ho jouse chunga kipa thu i phong uvin. Tuni go le dai kai hen lang, nisa sa lheh jong le, mipite pam ngaina neitah a, i lungtup u i molso theina diuvin, i tha i jing u i senkhom diuvin, mipite jouse temna le ngehna kahin nei jin ahi. Tuna hi kilungkhat nau i vetsah diu hin na. Chi ama jeh a hi genthei thoh hin, hijeh a chu. Tahi YouTube a imu thei ding uva ama. Jeh a hi protest kichi u hi. Tuni khoa kapohnat pen hi ahile, nampi lungkhat le thakhat na i pankhom lou hi, hiche hi kapohnat pen ahi ken. Kipa um behseh, hepa nang kum ijat mi nahi tam? Kum 65. Tho kai tai. Pam behseh na, banga khangthah ho la nong pan jin. Tuni nikho mi jouse dinga hi, hoitah a igel a le, ahung lou ho vang chu khe tapon, ahung ho jouse lunggil tah a igel uva chu, nasatah a tuni KSO noiya anbol ho jouse mipi support ipi ding kan ti mene, kakipah e. Pa me pa. Hello, kipa me nong je uvin na. Tun nikho hi CM Biren thilbol hoitah lou jeh a kijot ding hiuvin na. Hiche nangma ngaidan ipi ham, government phatlou dan neo khat gasei te mo mipi het ding. Government hi thil Meitei ho um chan khan chan ho adihlou hen le sasa jong kihet lou sa hiu jan na. Tu chunga vang hi ahung lit doh hita. Hiche aman li khu jou tapou in tin. Hiche na bana che hon jong nasatah a ikiphin uva le lampi khat hung um inte ti kakinepna ahi. Kipa me, kipa me. Hello, tun nikho hi na. Nalungnatna pen ipi ham neo khat gasei te. Kalungnatna pen a, ahilou lou a ikingoh uva na. Thana melse, ahilou le narco terrorist ho a ikingoh ho hi na. Mihem hina chu bol jou chi ahipon. Tua hi kei kagel. Eiho narco terrorist hiu le, Meitei te hi rapist terrorist diu chu. Na, tua hi, seilouvin jong mi jousen ahet nan na. Jongle nang sei nati jeh chun, kalunggel kapohnatna neo khat kahin sei ahi. Kipa behseh nge na. Mi hi thanop man a hung um mai thei ni chi jeh a chu. Tun nikho dinmun hi na pa. Ipi jeh a hiche hin bol lou ham, chule government chunga nalunglhai louna hi neo khat gasei te. Government chunga lunglhai louna hi. Phat hiti chan hi, kum 30 40 hi, Meitei hi henga koi koi hi le. Kilungto tah a ana kicheng khom ahin. Pu Biren in jat le nam, alen, jat len jat neo ahin khen jeh a hitobang um jeh in. Government chunga vang hin, a government, Manipur government chunga lungkim lou jong akihin, Pu Biren chunga vang lungkim louna sangpen e kiti e. Pam behseh na, ikikhen theng diu thupi pen chu na. Enge tun nikho hi, gasei. Tua hi, ikikhen lou uva le, hiche sanga hi, jat neo ho, eiho, Kuki chate, Kuki Zo chate hi, igenthei cheh cheh ding u. Hiche sanga hi, eiho hi, nikho khat le mi noiya khutdoi hung va diu hi, akidei pon kikhen ding vang hi, nampi natong ho hen lang, koi koi CSO jong le, nampi natong ho jouse jong, kikhenna ding hi abol theng uva center a pat a hi, kilungto tah a, Kuki chate jouse hi, ikilungoi lou uva ahile, itong u vang kilhung ponte ti vang hi kei mudan ahi. Kipa behseh nge adih lheh jeng e na. Manipur CM Biren namu pai lou dan neo khat gasei te mo. Ahin sam sam in kavet nom hi e. Alim alim jong kavet nom poi. Kuki te a dinga, i gal u, gal phatah ahi, gal semdoh ahi jeh in, alim alim jong kavet nom lou ahi. Kikhen theng diu pha nasah jeng am? Pha kasah e. Hiche nia chu tehse kei vang a hung kondoh kahi. Kum ijat mi nahi tam no? Kum 60 ho bep ho vang kiti ve ta. Kei jong TV a nan thusei ho kahet na na. Tu jing tu jan kavet na kathang poma tuna hi tehse kei vang a hung doh kahi chu. Kipa behseh nge. Heno Manipur government te kikhen theng diu pha nasah am? Pha kasah e. Chom mong mong a kivaipoh den ho pe ta na. Pha kasah e. Tuchung gal a hi chuna genthei nato uvem? Ka in ka lou eihal chai peh u. Ulang gam ham? Kangchup lang. Manipur government chunga nalunglhai mong mong lou ta na. Lhai lou, kalunglhai lou. Henge, khangdong chapang ho dinga ipi tilkhouna thu naga sei nom am? Khangdong chapang ho a dinga chu ong. Chapang ho kilungto tah in, thanom tah in, koi jat, koi jat jongle, pan la khom cheu ti chu, tepna le hetsahna kanei hi. Pam behseh nge o. Hepa, tun nikho a CSO ho thilgon hi nalunglhai nam? Kalunglhai e. Lunglhai um mama jeng e, imu cheh diu kata kei jong. Kei jong bol ta kahung ahi. Mu teitei hite. Aphai pai, CM Biren chunga hepa nalungnatna neo khat gasei temo. Kukite tha chimet ding ati hi kalung oimo pen, kalunghanna pen ahi. Pam behseh. Athilbol vang dihlou mong mong ta tuna o. Thilbol hi dihlou mong mong ahi, mihem khat kibolna ding ahi thil hi thei lou ahi. Tuni kho a thilbol hi support cheh lou phai jeng e na. Tuni a thilbol in nampi jouse, mipi jouse support cheh diu ahi. Nalung oilouna pen tuchung gal tulai gasei temo. Kalung oilouna pen chu Meitei ten tha chimet ding ti pa hi kalung oimona pen ahi. Ei jo mong mong na diu ham nang lunggel a? Meitei ten nei jo lou de, eiho nei jo tho tho de ahi. Ba me, chu kinepna u jeng na. Thil ijakai CSO nen got hena. Pha nasah to. Pha kasah mong mong e kei vang chu. Hoitah support bol ding jing e. Sei be ding um e. Gam tum imu diu na tahsan mong mong e ho? Ka tahsan e. Tahsan nei ngai chu na. Nang na lunggel ga sei te mo? Ka lunggel mipi kilungto ding ka deisah pen ahi. Poimo pen ahi gam tum mu na ring ahi. Pam be sei nge. Tuni khoi sa jeng in. Lunggel a ipi hung um am? Sa jong le ti tau chu na. Sa de, sa de, imacha kho nom poi na. Ye, lunggel lo vui lhun phat le. Chi sang an double en song la kho he na. Thu di he. Lai CM compromise. Na mu jing ve na, guys. Hiche lai hin TTC Thadou Tribe Council President pa jong ahung in, apa lunggel a kona hi pankhom ding dan pankhom. Tuchung iboi nau, tuchung a thil ibol lou nau, neo khat ga ngai nau te. Tuchung iboi nau hi separate Delhi hi tong thei thil hon a. Tribe 23 in kilungto tah a kitong pa hi. Mipi in jong support ibol soh kei uva. Hiche lungmong na cha ta separate in ta ka sei uva chu. TTC in jong pan kile de hi ti hi. Tuna kan seidoh nom ahin. Chukit le, tunia ka tribe chankhompi leader ho jouse koma jong kipa thu kan sei in, chuteng le KSO, Kuki Inpi, Inpi dang dang ho jouse chunga jong kipa thu kan sei in ahi. Kipa mong mong e, apa, TTC te na full support ibol u ahi. Full support. Ibol u. Ila va hi, sagu sep go, ngam go thim thim in apa, hichu a ipi seipi nam na em? Hichu hi ahile, nampi natoh khat dodal kiti chu, mu vang sei hen na. Nampi natoh na pang nom lou ho chu. Ni, khonung teng hong le nampi na thu an la lou de he. Adih behseh jeng in tua kisei na ja diu ka tahsan in, ipi le tuna hung mipi na cha na naote ho koma tilkhou thu ipi na ga sei nom am? Tunin chate naote, student hen lang, chuteng le, khangthah jouse in, hitabang, lungkitoh tah a ipan nau chunga kipa thu ka sei in, sanga ho jong le phajo a, chate naote hon, phatah a pan ilah soh kei diuvin, Pakai Jesu min in kahin tem in ahi. Apa gam tum hi mu diu hi, tahsan um thim hi u jeng tam? Unity a um a, unity hi ahat cheh cheh a le imu diu ahi ti hi ka seidoh nom e. Kipa me o. Lai hin eiho nam sepai ho vang um in, kamar kam ni ka ga dong nom in, tuni nikho hi thil CSO thilbol hi sir, na lunglhai mong mong nam? Ka lunglhai mong mong e, ajeh chu i gam sung u, i gam sung u hoi diu a ipi ti le machal dam tina. Puna min nei jouse, ahung jouse chunga kipa thu ka sei. Adih e, tuni nikho hi thil thi dam le dam tia ibol bol ma hin na. Hiche hi, kisei dam ilah uva, thunoh bau tam um thim heu heu ve ni choi, ipi na seipeh nom am? Amaho hin ahet them nailou ahin, ahin het them phat uleh, i gam sung u, i nam sung u hung kituh tante, chamna hung um tante. Adih e. Enge, na nam mite koma ipi tilkhouna thu na sei nom am? Nam mite koma ka sei nom chu, lunglhadai lou a, phatea i malam u i no jing diu, phatea pan i lah jing diu ahi, lungtup molso kahsea pan i lah diu ahi ti chu, vailhahna ka nei nom e, ka kipah e. Enge sir, kipa me o. Achung kom um in, achung kom Kuki um in, ama hi tuni nikho nam ngailu mong mong ahin. Ama hi ijakai entertainment lang pang ana bol jin, sir, tu chunga hi na pohnat pen, tu chunga Kuki Meitei gal a hi na. Neo khat CM Biren Singh chunga lungnatna thu neo khat ga sei temo, kom pau nang Thadou pau. Ka lungna mong mong hi kei uva. Engam lou CM pa jong hin tin, adang dang chu sei ra tau te. CM pa in ama na kiseina hi directly thil ken ka gu a le, ka gu a mu a, eimat doh a le upai um lou hin na. Chuti banga chu, alou thei lou i bol di dol bol di hi, ti pa hi ka dindatna hi. Tu chunga rally kibol di hi, na kipah nam, na lunglhai nam? Ka kipah mama e, chia kei front line a ka che di hi. Okay, kipah me, hello, achung kom, thank you. Thunoh bau tam um thim heu heu jeng in na, hiche rally kipat masang, ni nin thum masang ahin. Hiche thu hi nana ja tei ding ka tahsan, ipi lunggel na nei em? Kiboi ding mong in hijongle, aboi ho chu boi te jongle, tuni a eiho Kuki chate, Kuki Zo chate jouse hin umna cheh uva, lunghadai lou hel a pan ilah khom diu hi ikitep nom nau hi. Lamkai ho in banner adoh thei bik pen ahi na chun banner choi ho jouse in, chule announcement hi ija thei lou hon. Ichan tuna tua information chu hi ahile, ana che masa ta ho hi kimta mama ding ahi. Hijongle kasei ma banga chu, ihung kondoh na mun u hi anai a gamla um ahi jeh chun, tuna tua kona, hiche lai muna kijotna ding hin jon ho, last trip hung ahi ta jeh chun, amaho apoimo in, hijeh chun ana che masa ta ho le, aphat chan in kalhung e tia lunggel na nei ho chun. Hello guys, tuni kho in nute ho jong atom ngai mama jeng ve leu chun na, ji le cha insung boi deh doh jong leu. Mo hin hitia, nampi ngailutna jal a hung u hite hin, heno kom hin neo khat. Ama lunggel ga ngai lhau te khat pen pen ho ga sei u. Ka nam mite ho, tu chung gal hung kondoh hi, mitin le, ipi ham, ase ase in ipon asoh kei diu ahi in. Chuti jongle ipi ham, nunao chapang kibolna ho, asen ho kibolna ho hihen lang, ipi ham, ahan ho hijongle koiman dimlou hel a, ipi ham, thisan soh a, thina chan gei a ibol ho hi ipi ham, pohnat aum lheh jeng in, ipi ham, muntina nute, ipi ham, agal kon thei hijongle, pohnatna jal a chun, hiche tobang a hi program hung kigon teng ahile hin akikalsong jing in, hijeh, ipi ham, pohnatna vetsahna a chun bol thei sunsun teng hi tuni ho tobang rally ho kigonna hihen lang ipi hijongle, ipi ham, akikalsong jing in ahi e. Chuti jongle tuni kho a ibol diu, ipi ham, tuni kho a rally hung kingaito hi, lamkai ho chunga jong kipa thu kasei jin. Chuti jongle ipi ham, Biren in eiho, inam mite ho sugenthei le ahilou le ipi ham, thachin hi ding eigo ni hi, akinom poi, hingjing Pathen jong nom lou ding ahi in. Hijeh a chu tuni a jong hi eihon jong ilainat nau le ipi ham, hiche audio leak ho hi mudoh a hung um a, ipi ham, central government in jong hiche hi, ichungchang thusei ahin sei uva, eiho dinga jong SA muna jong ihung hidoh theina diuva, tuni nam pumpi ipankhom nau jong hi, ipi ham, pachatna kapen tah jong ahung khom jouse, nute hon lang, khangdong hon lang, kilungto tah a hung ho jouse hi pachatna le, ipi ham, kangaisang na kahin phongdoh kit ahi e. Chuti jongle tuni a ipankhom bang uva hi pangkhom jing dingin ikitem uvin, gasei sao be jep jep leng. Ahung kipat til a patna chapang ijat, ipi ham, khohet phalou ho ichan gei a, gentheina ato uva, thina chan gei atho ham ti hi, igel a hile pohnat aum mama jing in, ipi ham, nute hon, achate ho, ahi ding banga jong vui theilou, alainat lheh vanga jong ipi ham adalhah uva, jamsan a, alou theilou a, hitia chu insung jong, ipi ham, kivekol theilou va, thina chungchang hijongle, lunghem tah a um theilou hinkho mang tamtah um hin nute ho jo, nute hin pate hin insung mite jouse ilainat pi uvin, tuni hin, hiche banga chun, tuni a ipan ilah khom bang uva hin, pan la khom jing utin, chuti jongle insung hihen lang, hoilai hijongle itaonau chan a inam pumpi a ding tao jing utin, mitlhi long pumin Pathen koma taona nei jing leu hen, Pathen nikho khat le inkho ikiledoh sah uva, inam pumpi hi ahin kiledoh sah ding ahi ti hi, ipi ham, tahsanna nei puma ipan jing diu hi kahin tepna nom kit in kakipah e. Kipa um behseh jengin nute ho kona ngainom um tah ingai le tauvin na. Henge damsel uvin nang nisa lheh jongle na. Pachat nu tah ipan diu mai e. Henge, kakipah. Mi hi me tam mama jeng tan na, guys. Ipi jongle ban bana thu le la in ngailhah diu hi o. Sopi nang golang na melong na gun mama jengin Manipur government chunga na lungnatna pen ipi ham? Manipur government chunga ka lungnatna pen hi Biren in dihlou tah a eiho thachim ding a eigot nau hi. Alol tan de chapa hi. Akhuti le Arambai va mi khat man kha le tin. Kal hai re, kal hai re. Bro, lang he, kro man ban, na man khat le na kikhoi pi em de. Bol che, pi kicha diu man. Adi, adi. Tin, Arambai sin si kro man ba ga challenge so, ta cha pa ni le. Wah! Wai, kro man ba san thu. Si lo re Kuki land na. Nang, karigi, Manipur sa na res ko ma sa. Pha, pha ra ha. Si lo re Kuki land na. Wai, ki ruwa se. Guys, all the best. Tuni khoa hi sumpi nisa noiya kijot ding hiuvin. Ta cha pai nung jon lou diu chu. Hiche lai hin tah chapa sal tit tet mi 10 tabang kakigol uvin. Amaho kona hi tuni khoa Manipur government in eibol dan u hi lunglhai louna thu ga ngailhah u te. Tunia hi mipi te ho het dinga. Tuni chana, tunia nampi ngailutna ahung jouse amasapen in kajana salam kahin bol in. Kilungvai dan a, ga sei da chu. Kuki chate si, chimina tha ding ai kamu hina chu deisah lou na he a. Ina mu gam theng kilou he, chia chu bol thei sun pen tang tung kalson he. Kipa me, kipa me. Ni 15 sunga Arambai in ei target got na hin. Hiche hi eijou tapou na. Gal hi kon ajo dinga namu am nang mu dan a. Gothang that lai ta na. Keima lunggel a chu na, lou sei le jo sa chu jo sa, imu sao ta chu. Tahsan ngai na. Tahsan na pa na bai. Tahsan ngai e. Tahsan na nei puma, kisong puma gal kap ding ti chu na. Nge, nge, nge. Ti chu e. Yong ka de play card chu. I kitahsan ding oi, ani a chi gel lou ding oi, mi neo te, pohen mi tam te, i kilungto bou kiva na, i kilungto va le, jo lei ma chang poi ti chu ka sei nom e. Pam behseh nge. Lai hin, pasal omen ama hi, nampi a dinga mi fel tah khat jong ahi na bana, apa hin tu chunga Manipur government toh kigal u, neo khat alungnatna thu ga sei ho. Mipi ho tilkhou jong hi pai pai hen. As, tu chung va hi, akithangtom dan, akipohnat dan hi, sei jou hilou ahitai. Phat dang nidang a, i pohnatna le i lunghanna ho toh kibang lou ahitai. Sang mo mo ahitai. Meitei ten i bolnau hi. Hichea pohnat theilou kiti chu mihem hilou hi. Leiset chung hi. Boi lheh jongle ho gam boina, Meitei toh Kuki kiboina pa hi. Aboina hi. Leiset chunga dia sang lou ahitai ti chu ka seidoh nom hi na. Hichea pohnat theilou kiti chu mihing ahipoi ti chu ka seidoh nom hi tunia. Ale pa gam thum hi mu diu ahi, na kinep thim thou am? Iti kimu da ding o, i mu diu hi, i kilungkhat popo va le. Ahi disa hi. British government in jong ina pi sao khat chu ibola tua mu di mu lou di sei ham amu sa hi ve. Ama bou, neocha khat, kilungkhatna pa neo khat avat jeh a bou hin, ahi sa hi ti chu mipi koma ka seidoh nom e. Eiho dinga hi, apoimo pen na hi ipi namu am he o. Tua eiho, eimi ho sunga hi, apoimo pen. Poimo pen hi o. Kei gel dan a hi, kilungto na, kilungto na ngai masa pen na. Ahi chu, i bol i toh ho jouse hi, kilungto lou vai na. Khat chu na chu masai, khat na chu masai na. Social lang ta ta, political lang ta ta, nampi sepai ho ta ta na. Kilungto masat ngai in, cha kona chu public in jong support ding na. Thakhat na, cha kona chu, PP le i demand u chu hung lolhing inte na. Kipa me tua party a kona i ga jao chan chu tan tin a chom lama, tua teng mipi reaction hung in vet kit diu he ban ban a. Tua hi lamkai Luboh lang ho hin, ahin makai uva, kineosah tah hitia hi pan hin lau hi. Devin, Devin. Lampi, lampi, lampi. Gamsung lamkai lon ta, ei chi khompi le pi dang a, mipi hon i support lou diu ham na. Abol hoi vet. Mi tam behseh jeng in kikap jou jai lou ding ahin na sopite ho. Lai hin u te nu te ho ngop pon tho mama jeng uvin. Koima cha hi lungna lou umlou tai tun nikho. Itia chu insung boi lheh jong le tia mo hung kalsong jeng ahi ve na. Apan u vo. Ha? Boi ni vang ato e. Ate chika. Nangni pa cha pan ta. Tuni kho hung lou hi, kei gel dan a na, mi chavai. Mi duhdah lou hi ve ti chu ka phondoh hi. Na lunggel a gam tun mun ding nai ta. Anai lou lou tai. Nai ta na. Tukum in jou diu am se. Ilo va diu tai support ni sa sam. Ajo te Imphal a over bridge ana pe siat diu hi. Anale. Meitei, fuck you! Meitei, fuck you! Ko ngan ba ga chau te mo asin supu. Koi a mai na um chana jo sa ai ai le. Kuki chate hung kipat tah tah le Imphal kihal na di. Koi nganda he over bridge sunga khaisang a um di. Meitei ho um chana jo sa ai le. Over bridge hung kipeh tel di. Imphal sa. Airport hung kihal na di. Hoilai ham hal ha got nau chu. Anglo Kuki war hi. Nalal ta dam boy. Lal lou na. Kuki ta chapa ta ba. Very good. Henge, henge, hapan pang ta o. Ta chanu ho. Apa, nang kipa nam tunai. Hey, kipa e. Hello, hello. Ki mong mong na. Okay. Guys, hapan pang ta o. Hapan ta o. Yes. Sorry, sorry. Hapan ta, hapan ta. All the best. All the best. Brother. Yes. Kukiland, Kukiland. Hapan pan ta boy. Hapan un, hapan un. Meitei action ten, hiche lai Anglo Kuki war hi, hallhah ding ana got jeh uva, gal hung kipan hi, ga ve, ga ve, chu. Hiche, Anglo Kuki war gate hi, hallhah ding ana got jeh uva, chu gal hung kipan ahin, hijongle, Kuki chaten hiche Anglo Kuki war hi, Meitei te kikhoi kha talou ding ahi. Khoi ang khoi kha thei lou, tong tong kha thei lou ding ahi tai. Adam sunga hung talou ding ta. Jan khovah vah kin ka ngah ding. Jan khovah vah kin lai ka ngah ding hung thei lou. Ahung a le bi lo ding ham. Hung vai long. Lam mipi te koma chapa nei thu ka sei da o tuni hin. Lam mipi te koma tua chapa ka nei tan pasal hoi ta khat. Gun a gun jeng hat a hat jeng khat ka nei tan. Tua hi deu ta lou. Lungchang. Double lungchang ka nei tai ti chu kan phon lo e. Apan pang o, nute ho. Igam le inam adi, apebel in ngaito te. Thutah le ngailutna tong khom taute. Hung le chang phan tal tal la, lungtho nei a lungneo ho. Igam le inam natohna, un hoi taute. Sakthu! Welcome to Vaiphei! Welcome to Vaiphei! Welcome to Vaiphei! Welcome to Kukiland! Welcome to Kukiland! Welcome to Kukiland! Biren Sakthu! Sakthu! Biren Sakthu! Welcome to Kukiland! Welcome to Kukiland! Manipur, bye bye! Manipur, bye bye! Manipur, bye bye! Bol tau, bol tau, ta ta pa, beng tau. Bye bye, bye bye. Tai, Tolen vangkho ahitai. Hapanu, hapu. Heo, na lel lo ha, heo. Na ni. Ala. Lampi nga dun jala anu toh kilometer 7 lang kenga che on de he, naosen he. Aman jong tahchapa hina jala tha pat he. Eh, tahchapa ham ma chu. Numei ham kati kei chun ka res. Tahchapa he. Boinu ang chu nunga e, anam pun a jam hoi. Kilometer 1 val kenga hung ngai tai. Tua hi kilometer 5 lang kivat nalai. Thi lou pou lou i pan deu mai. Laiya, i u nu pachat um thei jengin, sei namau nao apu ai tia Tuibong chan kenga che de he. Veuvin sopite ho, hitia kilungto tah a Kuki chate i pankhom ji teng ule, iti kipa um ji hitam. Tua hi anu khah lang ho hin, alou thei lou a gari a hitia achol a nang ho hin poh phei peh jeng u ahin. Ka ve jou pon, i kithunun dan u, lamkai thu i man dan u le, i sei ngai ho aloupi behseh jengin. Tunung tuban jongle, aten pankhom jing u hita o. Tuhin aban ban ana vekhom kit u hitin, ana Peace Ground kalhun diu in um e. La vang um mong mong asat jeh in na. Lai hin, hinna tui um e, tui hung don vo tui. Boljol te kipa thu kan phong e. Haosapu fel e. Hung un, hung un. Tui hung don pa vo. Ha, naopunu ko na sa mong mong. Sir, nabol ho le, sir. Haosapun tui hom e, hung un, hung un. Tui, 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 tui. Na thao nom am? Hepa, na lel tam? Apan bang o. No loi han ho jal a i lolhin diu hi. Lolhin diu hi, lolhin diu hi. Henge, henge. Na gim ta vem nute ho? Ka gim thim ve. Wow, wow, kya baat hai. Hepu, na gim tam? Khana na. Satin beh kikhu tung o. Satin ga kikhu o, na luchang na di he. Tua Hengjang kipha pan ahin. Bol tau, bol tau. Biren Sakthu. Sakthu. Biren Sakthu. Biren Sakthu. Biren Sakthu. Biren Sakthu. Biren Sakthu. Eh, kate pu, na dam dam na. Apa no? Kum ijat ni tam nang he? Ha? Kum ijat vel ni te dam? 65. Henge, henge. Years old. Nang bou na he, phat cha dam lhung na. Okay. Kan kipapi behseh eng hapan pangin o. Henge, henge. I u nu, sopinu ha hat mong mong na, naosen kipo, achanu kai kit na. Apan pang vo, ano? Hinna tui hung don uvo. Fel mong mong uve, nute ho ve vo. Apan pang u nang na he ni. No, nupi ho jal a hi lolhin diu. Ute hepa, kum ijat ni hon tam nang ni he? 71. He, kate kum 71. Hepa nang la. Eh, hoilang gam a pat ni ham? Nang la pa. Kipa um behseh jenge nang Chingdai Khullen ama S Boljang ho he. Guys, ga ve leu chun tuni khoa hi pu teni u pa teni u kum 70 val che i hon tan. Jong na tuni khoa hi tabang a nampi nga dun jal a hung hon jen kipa thu kan sei e. Tua hi a police ti mipi ti ta kilungkhat ta kipang khom jeng ahin. Aban pang o he o. Khai e, khai e, tui hung don un. Mipi hin alel mama jeng tan, ahivang a hi. Pasal tia kha peh uva. Peace Ground a jen u he. Alam ma boy, alam kilo khat ve. Hey, apa nang jong kum 60 na val ding ka tahsan in na. Tu chunga hi nampi ngaidun jal a nahung kon jeng chu na. Nampi ngaidun jal a, hahsa tah thinglhang a kona thung a, leng a, gal a tou mong mong lou a, leng mong mong a ka thung lut te ahi. Apa hi thinglhang langa pat a hung a, tuni a rally ahin del e, kipapi um behseh jeng e. Hapan tang o, hepa. Ole, ole. Chapang hon tui hom kit uvin. Hi. Hi. Tui nop ham boi? Ka don tai, ka don tai. Ka min het ham? Na channel. Wow, kipa um na e. Bon hoi uve, chapang ho ve, bon san hoi a. Bye bye, boinu. Dharna na tou ham? Tai Bethel tai pi ta. Bethel nupi ho fel mama uvin, tui na koi pi uvin. Chulai hin tui theng don ding. Kei ni ga pe kit e. Thank you. Maga ve bo nu te ho hoi thei thei jeng uvin. Na bol hoi uve, no bou ni uve, keng a chi lhung. Gari a tou lou, no bou ni uve. Kipa me ho don no. Enge. Hai le, hai ga yau kit bol hun deu tai. Enge o ba. Ka mu num mama ne nang ya. Enge, enge, kipa me. Mo gari ang tou lou. Hung jeng o e, kilometer. Nalal mo mo tam. Kukiland mu teng lou, chowkidar le nui ni chon he na. Chowkidar lou, chowkidar hi lou. Nunga hong hat thei mong mong kin chat sangin jingkah pi ti tai ho. Mu nong talou. Ve bo, ve bo, mihem he. Mi nalal mong mong gam tan na, Centenary Gate kipha he tan, tua pungkah ni jo va he. Khaile, sopite ho, tuni nikho hi mi jouse thanop man a kiche ahi tapoi. Imakho diu gamsung ding igel le ponat aumin na. Chijeh a chulai a lim kitah ho hi nang sopi na penpi, nu na pa, nou na nao hijongle, na penpi banga na gel thei ngai jin. Mabana Kuki chate hung lolhin diu hi kinepna u hi. Athupi pen chu kilungto ahin, lamkai thu thu mang u hitin, kitoh tah in hinkho mang leu hen. Chulai a ache masa ho jong hi alhao lha beh u, lungmong tah a kichol diu katahsan e. Kuki chate jouse nabonchauvin umnom tauvo. Tuni nikho a dingin hichan hita o guys. Bolkhel seikhel um a le kingaidam u hite. Umnom un lang damsel tauta o.